kilometers from Kisii town along the Kisii-Keroka Highway. Call us on 0741 562 931 or 0780 894 411. Elimu Academy, educating for eternity. Gitebe Technical Training Institute nigo ikurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusubwagachi abwasaba kwegeria ubwagachi bw'ekinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking guse obosoni bw'ekyanga n'ebintu ao abu ase bari nambeyemo asugutwara machine chekerero nebindebinge nkwegeli bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegeli bare igori pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwatachi computer nebinto ebinge by'okwegeli ICT gwetania skuru ndiyunsi era sorgongoroiga asamali tankuru kwa Alpato Maliba mwalimu monne Ogitwebe Technical Training Institute serikali yakolire bya sana asogotwa institution yegocha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase iseme cyobufundi nabo boliri moleta abana bochese skuru linde banyore system cyobufundi biyamo boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria igoriye chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru ekyo ase emeche n'eki company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management nigo bakora chikosi eki ase ebiringo bya arts and short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitirine wizarega megeria yega nabo ondebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwate kegori utari kubwate numumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute nikikotoka kilomita eyemoyoka kurwasomochi umagwagwa asepare nene yilami yakore konge kogenda chebera inche Kenneth Mongare Ngaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karokwaretiro mwana wa Gitwebe security gere guarantee. At present, abana tuwate 600 in all the departments togosa. Na yonyolire koleto mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Gitebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Ne Jumamosi ya kabere yo mwako yoiga gose mutinyu mutangani bo mwako yoiga wechiri wibere 25 nemo chitariki nikomi ngo kwaligania ekeonga chinsa isano na ibere chabona mugaso tosangamo naye unabereka gutwikira SMS hito ya mangana mayia kokumanya asobwenge gati yari tukwaliganiretie abangi nigo bagenderete gochengera amachibu amaya ayo abetaka kubwato kwa igoro ye kirasi ya 12 gose form 4 omwaka w'ekiri 2025 ingana mono yarorekanire koleta omogoko no bigo gosemeria gochese chiamate ichinyinge ayungati yali yankwaliganiretie eliane nkoro kwa dipo na sanya no tukubatirana nera sensemo yebimanyererio nigakoro kwa Vanessa Nyaboke yana na intwe goika omwelio gochaka kurwa ase county ya Kisii nigo eskuru nige skuru ya mo kurwa ase chinsemo chiria chia
county korwa ase sub county ya Kenyenya egotoke bunge ya Bomachoge Borabu imeye county ya Kisii eskuru ya Igorera ni gobono ya gokeire okonyora okuya gosama chiwa maya ya matemo yo mwaka era ayu abeteka gosoka litukuri goro ingana batebire nga okonyora kwabo emini ya 8.5 nigo yabeire okubwaterana kwa abaiboli abalimu naboigo aborokiwa ingana batebire nga neregenderete koleta okwa mukuya kubwatekana nobomo bogosira chisemi chinsemo ao This is Igorera High School, found in Bomachoge Borabu sub-county, constituency, Kenyenya sub-county, Kisii County. This school has been growing gradually. For the year 2025, we are celebrating a mean of 8.5. Students, are you happy? Yeah. This mean was contributed to by the hard work from students, dedication from all the stakeholders, teachers, parents, students, board of management, everybody else was working for the improvement of the school. And here we are with a mean of 8.5. We are looking forward for the next class. We are looking forward for a target of all of them proceeding to university. This mean of 8.5, we had a candidature of 267 candidates. Out of 267, 237 scored C+ and above. The first grades, we have 12 A-, followed by, I show you, 65 B+, 76 B plain, 44 B-. Gotigara asomogo koyoyo eskuru ya Getare Mixed de yogotoke bunge ya North Mugrango county ya Nyamira nigoboigo asentunda entangani kegima ya kolirebuya gosia nyorera machiwa maya asokoira borokiwa 15 na batatu ase university egento kiabeire egekone asaba menyi bensemeye korengana na bibuli nigo baburiria barayi kubikokoboko ase skuru yo bunenchera eyemo yoko basereria amachaya ayuba beire bakonyora korwa asabanto bali babaetana ine Sinto puadi esi manasno mano itakore achagete inse mono mochia maniga iga uno mwalimu nchonga teba yarenge inse eko abana ba chite university yangu baberenga kiende na endeni mo babere batatu lakini this is the time twanyolera abana ange 20 batogende university aso umukiba kolire amono mukibekenyora omwana nena akoleta matepo etire akimbwa tomogoko inacha ire na igure buya esukuru yaito yakolire buya moto teberio maye mupia karengererie atoe basi na intwe Omojumbe bwebunge ya Borabu omoske Patrick Osero ni goboigo agendereirie etaro yaye yo gwikirania amagendera chinsemo ao gukwana ase ebirero byokoenia oyo kabeire omochifu mukoro bwe chinsemecho
asibungo yaye nigo akwanirete abamenyi bensemeyo asabete gakobaboria abanyale kwena na chinga kichingororo ochia aso munyakonda uyogendete korosie chipara chinsemecho asiboigo atebirenga asorogongo rwagusi omuske Dr. Fredo Kengo Matiangi nigabwente konyora support yonsi bunenchire ya moyoko mwali bagarigiya lyokonyora libagari okurwanirira ekerogo kyoburayi bwense asobochole bonene boli bosio ukwana chinga kiecho nigo boigo akwanirete gati ya magenderero ali atebete nga goikabe gakuyekirania kubotekana nechira bete gakuriera abana inchi chinga kiale gokora e campaign Fred Matiangi hapana aiga tusiegete tigato ne wa muisonde na monyora simbauti aringa matenga Fred njiko wake bibuke biruru to manyeti karuga gende boruya karuga gende botaita usibono aiga tokoreteki tokorete tusiegete ingine baadaye endani nere mata abantu batindireti twanzire borosi aiga omakone mata chairman yae Morris Nyabuguto ngai namorraga omukatekista yes endani eria ntagete mbatebi bono omuntu naro jitagasekesa mache ga ugwangi family bakareta mache tindireti keginga na gekorku digoko bona macha ari atugete tiga ego twanchira na barabu igo barabu bako eskuru yoka igo ke eskuru kenge eskuru na tindireti eskuru inche bono managosoa ko kurusia mache eskuru kuchie mechie mwanyure bona ya tigaba ya iguruga ayare maate gaiga toire sobo ongiri uchomaranga na kuchimuino digoko na keginga bachibe bange so chiboli chisato chachire ne family yo gwangi tiganya saba sezeni gaki nje na remite bisima marakabere mache tasogeti aba bakare marimo amacha agasoka ngai na rogere dusi amiko so hiyo ni kushukuru ya mwisho hii barabara ya lami inapita hapa mimi nawaambia nyinyi watu wa Tindireti Kusema bwate metwe mekongo rusi meteye para I'm telling you rusi meteye ino para rusi chicho para rusi kiosk para because ai wameanza kutoka Simbauti wacho mugaru wacho kunyanja gaiga naende mana kogenda ogesamigoro etirimboke PH echikwenda mpaka Nyanguru epare Iran bo nonye turukurusi meteye ao para omaite muchanisi era kunyana chira iguru iga lakini ayo nacho moto kunyana chansa orosi chibao tafadhali na wasei to aseri birera lyo muchingo yogenderete koneki wa chinsemo ao eskuru ya sekondari ya Omobiria kurwa ase ebunge ya South Mugirango County ya Kisii yubonere gati y'ekisukuru akiri kitamanyekaneti nigo yakolete buya asamatemwa amanene yo mwakoera asoko enekyanga abarokiwa emeya 25 bachire ase university babete bakonyora grade GC+ agocheigoro engana bono babere bakogokera asentunde ntangani kegima naboigo bakwanire asengencho yobomo babwate gati ya baibuli naboigo naborokigwa nomokia ni chimbwa chingiya chiagere chikoleta okwamukuya. This opportunity to really thank our God because of this far we have really made it. It was a good division. Having a positive of 1+ is not a joke. Our students have really worked hard, smart. They have tried their level best to give us a very good mean of 7.763. Sofia Kerubo na nilifanya na nilifaulu nikapita. Namshukuru Mungu. Kwa majina ni Naomi Kwamboka Onkendi. Nilifanya kutoka Omobil Secondary School na nilifaulu kwa kupata B+ na nashukuru Mungu kwa kuwa ameniwezesha na kunifikisha. Ensemo na makongu ao gose chichangamoto chiabeire chiko bwata anene abantu bechinsemo ao kubwatekana nekerengo gechisemi nigo eskuru gotoka chinsemo eskuru ya secondary nasabiro kwa biro mwanchu murigiria ensemo ni changamoto ao
Ichucha bere chiko bwata abamenyi bensemo ye secondary ya Otanyore ELCK yo yabeteke gukora matemwa amatangani kigima yo mwaka ye grade yo mwaka bw'ekiru 2025 gose form 4 asentunda entangani kigima bagote bangani go babete bakubeka ege kamago ikyo kiaberege koro kia okomesa kwa bamenyi bensemeyo chinga kibono barolekanite koira aborokigwa 45 babere ase university eyo yaretete omogoko munene guchia sabamenyi be kenyorekyo Otanyore leriga rwakora akamakambura agendai asaba twakande university eri togoteba nasomire skuru ekor form 1 mpaka bono naikire form 4 kor form 1 tetwabate birasi twasabitiro gorari twengosoma bagache bagabanu bito bakebekerani bagatwagachire birasi ebya mabati nebitwasomire na twasomire ga na twasomire ga gocha mpaka bino twase gukora amatemo konya banafunzi bari gukora amatemo bagakorera skuru ekoroku omosasa skuru eyaito tebwatira togokorera practical etware kogenda twasabe ebintu gostwanda twashikokorera skuru chindi chi practical yando yakabire skuru etebwate bari mu baisaine lakini omwako yonto agorita apparatus nkeigo bane twarakora practicals chitu kurese class tobwate omochando monene especially aso komika kwa abandi birasimi abo twabete promised na Safaricom Foundation nga netwagachire birasi kuri omwaka ori term 2 but ba approve kiregento twaganyirire batwagachire lakini bado nturakumwa twarengote MP MCS bakonye bagachira abana babande nabarwe birasi erinde banyora amasingira maya basome buno chiskuru chile kwa Martin Felix Obo difanya mtemke kutoka katika shule ya Otanyore nipatika kupata grade ya B- na tunaomba viongozi wetu wasaidie shule waweze kutengeneza madarasa ya kutosha pamoja na walimu wengine watu omwanchwa omurigereria roboti oruono rogoto ikia omweli obweke onga chinsa isano naibere chiabono mugaso gendera gusangamo 90 asemirobire yonsi bune era bekeko gochira kurega segeta seni kia gatembe eliana ni gonkoro kwa dipo na asanya oito gwateranera sense muye bimanyererio nigakoro kwa Vanessa Nyaboke kurinde okobolia gocha saba ibori abaroki wakero kende bali batanya ale tukonyori grade gyo kubaira e university utoboririe abaibori munyare koba omoyo mwinyorenga chitivet kogenda chikosi chobobundia na bego chikosi cha magoko nigo chirakonya magima yabangena bakaniria maya tumerane chinse 10 asa mange narabeka gwateka korwa ase chinsinyo inye chinse Gitebe Technical Training Institute nigo ekorwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusobwagachi abwasaba kwegeria obwagachi bwechinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gose obosoni bwechianga nebinto ao abu ase bari nambeyemo asogutwara machine echekerero nebinde binge nkwegerie bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegeri bare igoria pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwata chi computer nebinto ebinge byokwegeria ICT gwetania skuru ndiyunsi era sorgongoroiga asa malieta nkuru kwa Alpato Maliba mwalimu omonene